Tabo nang basawo tamane hamale horni simi watiwa mani bangai daiti basa malia tabo 6:40 te busu bagi tango mane 7 bajnai ha bisna ro hasti sajai yangbo tabo moi sima hilegrana moi sakmar bosok mia phorni narjak kisa narjak tabona helena mia phorni kisa narjak bona helesnai tabonke saklan bata bikin to hojama iskola hokom kiro mole hokom ro kiro bwhui nanti tabong ge hele baile hama sakmra bosok sakmra bai mi fry bosok tab kamu fuini ang orjak tama nai don sanai tabong ge mini bata moso sonrawo hukrai tango mako soi tei pila ha moi sakmra bosok bai mi fry bosok jora bote kotok pro hangke bera maro nai be moi mago toi pro hangke risim pagore hokre gara namo tabong ke boksare hamoi le kotok to tabong ke bera maro nai ke orai mia phron te kisa bara tongko orai mono sung ha ang orai ke tamo ro song kaisa piajo kaisa moso kaisa asuro jora manpro sa phunok snai rano Oke, mami mobile hamba maisa snai. Sundoi bo orai. Ta maisa snai. Ang ta bo maisa bayoi. Daktaro sima thangrnai. Sakla. Kisa kongrai. Lungui tongo. Watai sas phai tongo. Auto bai thangnai. Auto bai phebinai. Ang saijing thangnai. Sakla no tui ta. Homiyo batlang homiyo petiwo hangke asuk bichirok korang yaba tang watai phai tongkho tang maisa bai thangsnai mairok sa baila hamba doctor thamang hisang pamale thangmalia tani hamale watai skabang phai tongla hangke ba tabong khe watai kisa thagdro batak thanglia tani hamle sakla thui tong ha ke bani baibo phaidrok khlaioi dipor yang sari 2ta 3ta 3ta hai thangsnai bon bawo phaidrok khlaioi hai watai patai ke ing thang thui angbo siar si kho khong tong watai si uble wawo siar si kho hani bangina rogi sugi rok srai khonai rok ngani chance tong khanai kufur khuigram kufur
Eso premia, kaisa da kani primu. Makal musli rosas kok paina. Manai mani. Wati wafa tung sing tunggu. Tapo wati somoi ba. Bwhui ke tangwani somoi. Nokhabu gorong gorong ta sidi. Wati bwhui ni kabang ma phaiti sidi. Tapo ni somoi nang saman sido. Bwhui bwsai kwnui khlai yakwng rok bok laiui rokoi tangwani somoi si. Bwsi sychwng kisa ma tangwale. Kwnui rok fui rok jayani bwsai ba. दुआ मेरी है रब से, दुआ मेरी है रब से, मेरी आस की पसंद आए और दुआ पसंद आए। ये दुआ मेरी है रब से, ये दुआ मेरी से रब से, मेरे आस की मेरी आस की पसंद आई। रे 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 रे